утра! Все готовы, да? Бэлэммит да? Дьэ холбуохайын, дьүөгэбитигэр барыахайын. Бүгүн биһиги генеральный спонсорбут Дьүөгэ. Үтүө күнүнэн күндү биһиги дизайнердарбыт өссө төгүл биһиги бүгүн образпыт сүрүн спонсора, генеральный спонсора Дьүөгэ маҕаһыын буолар салайааччы Татьяна Николаевна Карсанаева, биһиги эксперты. Бүгүн эһиги повседневный образ айан таһаарыктаххыт. Но повседневный образ это не скучно диэни өйдөөн кэбиһин. Эһиги оҥорбут образкытын маҕаһыынтан баран биһиги оннук курдугу булан ылыа суохтаахпыт. Бу образ хайаан даҕаны оригинальнай, эпатажнай диэбиккэ дылы Онно оннук нюанстардаах буолуохтаах. Бэҕэһээ олох ынырыктаах, насыщеннай, долгутуулаах, хаһан даҕаны инник тэрээһиҥҥэ кыттан көрбөтөх киһи буоламмын миэхэ олох олус интэриэһинэй, ону тэҥэ олус долгутуулаах уоннаттан ураты күн буолан ааста. Сложнай баайы конструкциялаах платин толкуйдааммын олох бириэмэм кылгас баҕайы, уһун баҕайы буолан үчүгэйдик задумкабын ситэри оҥорботум. Саан кыргыттарым көмөлөһөннөр, күүс-көмө буоланнар, бэйэ-бэйэтигэр көмөлөсүһэн, сүбэлсиһэн, маннык буоллаҕына хайдах буолуой, инник гынахпына маннык диэн бэйэ-бэйэбитин кытта үчүгэйдик кэпсэтэн Биир курсаан кыыһым иистэнэр бэйэтэ, ол иһин миэхэ судургу курдук буолан таҕыста. Оттон миэхэ үлэлиирбэр өссө күүс-көмө буолар буолан таҕыста. Былаана битва дизайнеров буола турарын истибитим. Маннык Инстаграм нөҥүө көрбүтүм. Онтон маннык били кыргыттар ролик устаннар этап ааһаннар дьэ финалистар хааллахтара диэбиттэр дии. Олортон биирдэстэригэр биир чуолаан кыыска түбэһэммин түбэһэммин диэн буолбаттан мин, мин дьиҥэр олох кыттар санаам мин суох этэ манна. Курсант да быһыытынан ол эдэргэ модель да быһыытынан киирбэппин диэн Дизайнербыт эмиэ олох бэйэтэ уһулуччу олох отой, отой туспа талааннаах кыыс диэн санаата эбит уонна кини көрүүтэ олох атын холобура иһэр. Кини Москваҕа олорор диэн онно үлэлиир үчүгэй известный даҕаны даже блогердарга таҥас тигэр эбит. Ол иһин били хардары кини туох баай диэххэ көрүүтэ киэҥ, ону-маны короче били боростуой бай биһи ол умнубут даҕаны этигэр платьебыт курдук буолбатах олох кинини хаалларатын төһөтүн да онлайн туохха олоххо олордорбут даҕаны биһиэхэ Чурапчыга бу маннык креативнай дьоннор баар буоланнар маннык наһашы проект тэрилиннэ. Инникитин ситиһиини баҕарабын. Хара маҥнайгыттан киирээппитин кытта Анастасия кэлэн биһиэхэ сразу били оннук тугу оҥорон кэбиспитэ, биһиэхэ установка. Ол иһин хайда эрэ бары туора күрэххэ баран эрэр курдук спортивнай баай азартыраммыт түргэн баайдык бары ыксаллаах баайдык туора тыастаах-уустаах баайдык хаҕылаабыппыт. Ол аата Барашковаттан туох Эн эдэр киһи эдэр киһи курдук элбэҕи үөрэнэ сатыыр, баҕалаах баҕайыбыт ол иһин бэйэтэ самообразованиенан дьарыктанан хайдах эрэ элбэҕи билбит диэхпин баҕарабын. Кини анал үөрэҕэ суох эбит, бары да анал үөрэҕэ суохпут гынан баран саамай кыра уопуттаахпыт эдэр киһи кини буоллаҕа дьэ. А так Айыынаттан спокойный бэйэтэ хайдах сылдьарын курдук спокойный баҕайы иһигэр туох буола турарын конечно биһи билбэппит. Биһи испит бэйэм да испэр туох буола турарын үчүгэйдик контроллуохпун контролланымыахпын сөп курдук. А так оттон иһин конкурс конкурс курдук азарт уонна адреналин бу манна баар бу күрэххэ. Курсаннарын наһаа үчүгэйдэр, олох барытын тугунапта тугунабыт, тугунапта тугунабын. Үчүгэй хата маннык үөрдэбин кыра-кыралаан. Тоҕо маннык гыммыппын, тоҕо маннык методынан туттубуппун, иһин үөрдэбин, туох үчүгэйдээҕин, туох куһаҕаннаах. Наһаа үчүгэй барытын уста сылдьаннар үөрдэ сылдьаллар. Наһаа үөрбүттэр этэ. Биир холобура Обычнай стандартный выкройкаттан хайдах любой тугу барбытын үөрэттим, баҕаһах олор мэлин наколки этэ. Баҕаһын күн туһунан кыргыттар кэпсээтэххинэ, бастакы түһүмэх туох этэ? Материал талааһына. Ону сити маҕаһыыҥҥа үс тыһыынча материал таларбыт дии. Ону ассортимеммыт кыраһыас онно такая наһаа уложилась. Үс тыһыынчаҕа ону туох Олох суот-учуот, олох биир антымазырынан иһин диэн курдук хаттаан таһаардым. Потом, ол кэннэ кэлэн бараммын мин задумкабын реализациялыыр буоллахпыт. Ол онно туох уже лекалатын иһин уже харахпар представляйдаан көрдөҕүм дии. Ону үөһээтин методом наколки хайаабытым, оҥорбутум. Онно оннук хайааммын үчүгэйдик ожидание ожидание буолбута. Но кыракый конечно минустардаах тканин тиийбэтэҕэ. Холобура ткаҥҥа 6 метрэлээх ткань баранан диэн уһаттаабытым. Онтукум 3 метрин ылбытым. Ол иһин 3 метрин хайан таһаардаҕым дии. Э моделькаларым чукуруктарын наһаа үчүгэйдэр ылара. Уһун иһинигэс кыргыттар түбэспиттэр хата. Ол иһин үчүгэй баай диэнибин. Ол иһин задумкам хайдах маны представляйдаатын же курдук туох диэбиллэр диэн. Бастакы дизайнер Аксинья Сивцева Мугудай нэһилиэгиттэн кэлэ сылдьар. Кини курсана Юлия Прокопьева. Юлия Прокопьева көмө буола сылдьар. Иккис дизайнербыт Айына Анимполистова Чурапчы нэһилиэгэ. Кини курсантката Екатерина Аржакова, онтон биир курсана үлэтин чааһын саҕаланан үлэтигэр барда Мария Назарова, үһүс дизайнербыт Лана Барашкова, киниэхэ көмө буола сылдьаллар Саргылана Макарова уонна Сардана Переходько. Онон билигин биһиги экспертарбытыгар тылы биэриэхэйин уонна бэҕэһээҥҥи күн туһунан сыанабылы истиэхэйин. Бастатан туран Иван Федоровтан ыйытыахайын. Иван, иһиллэр да биһиги саҥабыт? Так, үтүө күнүнэн конкурс, бу конкурс бары кыттааччыларыгар диэхпин баҕарабын. Бэҕэһээҥҥи туох үлэлэри барытын көрбүтүм. Биир күн иһинэн тигиллибит аҕыйах күнүнэн талыллыбыт материал диэтэргит Дии булахха олох заданиены заданиены толору онтон кыайбыккыт диэхпин баҕарабын. Махтал, махтал истиҥ иһирэх тылларыгар. Аха, онтон Настя Майя биһиэхэ наһаа үчүгэй видео отзыв устан ыыппыта. Билигин биһиги кини тылын истиэхэйин. Үтүөкүн. Вообще, вот мне очень понравились работы дизайнеров. Очень необычный дизайн у всех. У всех современный образ, современное видение, которые меня заинтересовали. Вообще, вот бюджет, на самом деле, на вечернее платье у всех был ограничен. Сумма была небольшая, но тем не менее за один вечер, за ограниченное количество времени, за ограниченное количество там бюджета сделали очень необычные наряды. Онтон билигин биһиги тылы биэрэбит Татьяна Николаевна Карсанаеваҕа. Конкурс конкурс. Аны кыратык критика да баар буолуохтаах, сүбэлэр да баар буолуохтаахтар. Онно олох өһүргэнии уохтаахпыт. Ким төһөнөн элбэхтэ мөҕүллэр, элбэхтэ критикэлэнэр даҕаны оччонон киһи тахсар. Бастатан туран ыҥырабын бастакы дизайнеры Аксинья Сивцеваны манна минаттыбар уонна кини моделин Айта Сивцеваны. Битва дизайнеров диэн олуснай сүрдээх үчүгэй конкурс буола турар. Конкурска реалити-шоуга бу кытта сылдьарбыттан, модель буола сылдьарбыттан олус астынным. Уонна буллаҕына мин Аксинья Сивцева бу Мугудайтан төрүттээх иистэнньэҥҥэ түбэһэммин олус үөрдүм. Кини сүрдээх опыттаах эбит. Уонна Бу биир күн иһигэр бу маннык таҥас тигэн таһаарбытыгар олуһун сөхтүм. Айына талан ылбыта жеребьевканан Онно вечерний нарядын көрөн баран хадыралов наһаа үчүгэй истинник диэн аҕалдым. Олох эрдэ билбэт кыыс. Мунан истэбин, ыллыыр иҥин диэн билэн ыллаар диэхэ. А так улаҕаны киниэхэ не подписанный буолтахпын. Билигин даҕаны подписанный хойутунарбар. Онтон мин обраһым кэллэ. Мин образпар планы этэрин бастаан брюки палац хайытын баарбытын топиттах эмиэ же улаҕаны эппитэ брюки палац наһаа билин туох баайы диэбитэ избитэй оҕус диэбитэ онно арый туу хайыахха диэбитэ хуутеобразная тохтааҕар спортивная оҕус но то аны мин тобуктаах буолуктаах тобуктаах буолуктаах арыынан сексуальнай баҕарабын диэн бэйэм былаабыһа наһаа билээтим бэйэм образпын дин дьонор барыттыдан бэйэм образпын раскрывайдаабыт уже атын буолун били баскетболга дефидеҕа хаапла делаем неуверенный была. Бу айылгыга махтаныам этэ маннык үчүгэй күрэхтэһиини тэрийбиккитигэр. Онно бэйэм мен элбэх тугу ону-маны биллим аҕай, бүгүн бэйэм арыллан арыллан биэрдим. Кэлэн бараммын араас хайаабытым буоллаҕына маннык яркай баайаннык кини олоһуйа хатара киниэхэ киирбитин наһаа баҕарбытым. Онно арымы киирбитин наһаа үөрбүтүм тоҕо эрэ. Онтон киирдим, онно киирэн баран араас бэйэбиттэн ыйыппытайын телоҕуттан тугу сөбүлүүгүнүй диэбитэ, туох обраһа баҕараабын диэбитэ, хайдах таныаххын баҕара бүрүүкэ сөбүлүүгүн, үһэт сөбүлүүгүн, типа баҕараабын диэн бэйэбиттэн ыйыппыта эмиэ. Уонна кэпсээбитим, ону ээ мин эмиэ инник баҕарар эбиппин типа эппитэ, типа кини бэйэтин толук көрдөрбүтэ, көрдөрбүтүн кэннэ мин эмиэ араас сөбүлээбитим, мин баҕарабын кырдьык хайаабыт эбит диэммин. Хаамар холбукка иһин хаамарбын уонна наһаа маннык тугум буох. Ону улаана бартын үөрэтэн хайаан олох толкуйма диэн настройкалаан испитэ. Ол иһин бэйэм эмиэ наһаа үөрдүм ханна эрэ. Кырдьык маннык кытта наһаа үчүгэй эбит диэммин бэйэбэр опыт ылабыллааммын.